Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hanta di pertanyaan di bagasa tikion jalot tama barita nauli sian hata ni debata alani taparade marohata jumulu mahita martangiang dameni debata na sumurum sian saluhut naroha ima na mga ramoti mga rajay ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai sidok mauliate dohami tu ado pami ali jahuba debata ama anak dohot di porbadia aitung saluhut do manupak tunauli tunadenggan pabahenamu di bagasan ngulu nami alani di homa hasangapon di homa hamuliaun dapotan mahami ditua dapotan mahaminang di pasu-pasu nasyakoi marhite pangatto yomi lam nal ma di bagasan ngulu nami pabua asni rohamdang marpas sohotan di bagasak kami alani nunga mangarade roha dohot pikiran nami atoi pakulingi mahami ukap mahasitongan ni hatam dihami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Sian barita nauli takas sahatu hita mangatoi dohot mamakulingi hita mamasu-masu dohot manupak nguluta di hatani debata natar surat di 2 Korintus bidu 4 ayat 10 tolu tolohas rodi bidu 5 ayat sada 2 Korintus 4 ayat 10 tolu sahatu bidu 5 ayat sada tatangihon ma songonon tar surat disi alai tong dotot di haporsiauni di bagasa kami hobar tunatar surati na porsea doau ubain na huhatahon hami pe na porsea do ubain na dohot hami makatahon ala huboto hami nang naung pahihihot Tuhan Yesusi pahihiyon ni ido nang hami rapon Yesusi jala pajong-jongon na dohami rapon hamu alai saluhut nai ala ni hamudo asa asi ni rohai nalam tu godang na tu gaddana di bahen na torop makorhon hamuliateon na sumurum bahen hasangapon ni debata di baheni dang marnalo jahami ailam tuburu nape hajol maun nami pardurui anggo parbagasani ari-ari do di pai baru ai hapor suhon nami martiki jala neang porsanon ido patu pahot dihami hasangapon na sumurung na lumobi hamulion na saleleng nileleng na ala hutai lihok kami na sotaridai datung na taridai ai parsatok na do na taridai alai manotong doro di saleleng na naso taridai ayodo huboto hami dinatanggal bagas parlape-lapean nami na siat tanoon adong ma dihami inganan na siat debata bagas naso pinaulini tangan namian saling liling na di banua gijangi ido sahatna salom na hinaholongan damang dainang hurian itu hatta hahaanggi na pinaribot oras ma dihita saluhutna di pertanyaan di bagasa tikion nunga tabegi pangatoyo do pamakulingon ni debata marhite hatana naung tolhas marsaringar tu si pareota nang tuhita saluhutna sian 2 Korintus bidu 4 ayat 10 tulu sahatu bidu 5 ayat sada epistel tamai itu minggu tanggal 10 Juni 2024 si begiot tamai gabe jamita patujulu di minggu namarujahan di padohan di pergugui jahubado naposona di pergugui jahubado naposoni debatado hita hobar tuasi do holong ni rohana di pamiliton nai gabe hasahatan ni hatana hita hasahatan na kapasu-pasuna hita alani perguguan na do perguguan na do hita saluhutna laho mangadupia kana masa di bagasan nguluta lasmaroham di siak kadamang doho dainang dang pasobun ni debataho di sitaunomi dang sasadaho manuhuk akaparuk kilomi alai perguguan ni debatado ho marhite-hite asilo tolong ni rohana todinai miat di bagasa kita gabe tartea hita akan aborati gabe tartuhu kita
nasa aka parukilon nasoson doho namanipa ngulutai ai Jesus nunga madokoni Roma hamu tuau hamu akan lalu jajalan nasorat asa hupasona kamu ninna tuhatayate asa lolo mahita ro tu ibana niang do porsanota atikpe meragam jala soson manang nau ro manipa nguluta alania kedamang doho dainang pastiho jumolo pabuatot dini debata si pargugui adong di bagasakko jala di palawasoi marwaso di bagasang ngulup dungi pakilalahonom mumah pangurupionna padonganionna dohot na pinarguguan naiho manuhuk mamorsan sudiaka hamaulon nene dopami dangadok kita na sumangadupi hamaulon hape sementara gugutta mar batas doate jaladang tarporsak kitai molosiak kadiriota aladia kedamang dohot dainang tusudidu hita ikum mangadupi hamaulon alai pastihom dohot majalo gugo siat Tuhani dungi tertuhuk koma nasa napinor sami amin akadamang dohot daina Tuhan menguatkan hambanya Tuhan menguatkan hambanya dan itulah yang boleh dirasakan oleh Paulus dalam khotbah kita dalam pembacaan di 2 Korintus 4 ayat 13 hingga pasal 5 ayat 1 Paulus bersaksi bagaimana dia boleh melewati hari-hari hidupnya bagaimana dia boleh melewati persoalan dan pergumulan hidupnya bagaimana dia boleh melewati setiap kemelut yang dia hadapi bohai banabui mamorsan akan naduduki ala dipargugui debata ibana neng takas berengotai di pakkatayon di sian hatani debata manang di hatani debata nasahat tuhita di bagasan tikyon asa dohot tita terudi di gogo nasihat Tuhani asa dohot tita boi madapot gogo nasian ibanai Apostol Paulus madok tung takas do di pargugui debata ibana ala parjulo martodi haporsiaon ibana martodi haporsiaon ibana dia memiliki iman percaya kepada Kristus sehingga dengan iman percaya marhitehon na martodi haporsiaon ibana gabeboy ibana makatahon barita naulii gabeboy ibana marpanidangiyon ay molonung nga adong haporsiaon na pasti horhonon ni ima iba laho mangula ulaw ni molonung nga adong haporsiaon di bagasan iba na pasti tugu-tugun nima iba laho marpabahenan alania kedamang dohodena Apostol Paulus madok pabua na porsea do ibana di Jesus Kristus naung hehe jalan na porsea do ibana odo narong di ibana tod di haporsea ni di na pahihihon Jesusi asa di haporsea ibana do hahihon di Jesus jalan di haporsea ibana do hagugod do waso na pahihihon Jesusi jala ido di tiup ibana maka kebangkitan Kristus dan roh iman percaya yang dia miliki itu memberikan kekuatan kepadanya imana parjulate memiliki iman percaya adong todi haporsioni gabibui margogo lau makatahon dohot marpanidangio maka bapak saku miliki ikut dihodo tod dihaporsioni mulonung nga diho tod dihaporsioni gabi si pargogo do diho
lahu marpanidangion lahu makatahon to dihaporsia songon dia maka porsiai maboto songon si Paulus alahu boto hami naung pahihihod Tuhan Yesus si pahihihon ni ido na kami rapot Yesus si jala pajong-jongon na do hami rapo kamunin. Maka ini yang menjadi kekuatan. Jala ido na mapargugihon ibana lau marpanidangyo do marbarita nauli. Maka pastikan engkau juga memiliki iman percaya kepada Tuhan yang telah berkuasa membangkitkan Kristus dari kematian. Percaya kepada Kristus yang sudah bangkit dari kematian. Alani hahihion di Yesus ido gabi si pargugo diho. Napa hiu Yesus ido na gabi si pargugo diho mangadupi nasa akan namasa di bagasang ulum. Terlumo bima gabi si pargugo lau marbarita nauli. Gabi si pargugo lau makatahon panidangyo ni tusadok na humaliang. Akadamang dohod din. Toguro haporsyaon ni si Paulus. Ido di pakobasyon ni ibana di pataridahon ibana. Jalaho partusido ati akadamang dohod din. Ubana di guriton surat 2 Korintuson ati. Naing takas patorangon ni ibana tuhuria Korintus. Pakobasyon ni ibana namar harorowan siya debata siya Jesusi. Pakobasyon ni ibana namarujahan di bagasan Kristusi. Ay nunga sanga di palida-lida akaparpoda haliluon mempengaruhi halak Korintus manang huria Korintus meraguhon pakobasyon ni Apostol Paulus terlumo bimalo ha apostolon na di palida-lidak parpoda haliluoni huria Korintus madok dang sitong ha apostolon ni Apostol Paulus dang sitong pakobasyon ni Apostol Paulus ay na mga hutu diri doi napamurunang diri doi ninna ha apostolon ni dang adong ninna alay itong takas do marhitehod 2 Korintoson di odol hon Apostol Paulus pamiliton ni Jesus tu ibana di pardalanan na tudam sikiate tung takas do di odol ibana pakobasyon na dang na mga hutu diri ibana alay hamuliaw tu debatado hahormatot tu debatado na naing si pasahaton na jalamar panidangion di Kristusido ibana. Akadamang bahot day na ido ban na didok ibana ala ni hamuna do gabe lam torop lam gadda asini rohainin nama korhon hamulateon na sumurung ben hasangapon di debata alani hamuna donin alani pakobasyon na do alani pangaradation na ditohonan na di huria na di Korintusi napaduahon di dok margogo Apostol Paulus nagpesongoni rongom akasi taonon diraguho pakobasyon na diraguho ng apostolon na Apostol Paulus tetap semangat tetap gairah, tetap punya roh yang menyala-nyala dan marnalu jahaminina. Kami tidak tawar hati, ini Apostol Paulus ate. Meskipun begitu banyak persoalan, begitu banyak tantangan, gudang pepitnah, ya. Alai dang tuki maban gabib madele bana. Ay taboto no ati akadamang dohod na si taon ni Apostol Paulus si dakkolan na maragu pakobasyon na dakkolan na maragu na apostolon na ya dakkolan na kaparpuda haliluni na niadupan na alayak kadamang dohod ng mulutajaha di 2 Korintus ayat pasal 10 sada ate ayat 21 ayat 27 tung di patorang do di si ragam ni si taono dia do pibana sebagai naposo ni debata sebagai perhalado mamaritahon barita nauli sampai makar do matana si malolong na ya dan mudo ibana ona penjara do ibana ona pitna do ibana ya
Sampai songoni nama dilempari ibana dohok batu, didangguri dohok batu. Terhurung ibana. Kasih tahu nona do di bana. Tapi ini tidak bisa membuat dia tawar hati. Aledang tuki pasohon ibana gabe dang marbarita nauli. Dina mardalan ibana lau mamarita ho barita nauli sasongna neng karam kapal nemu bang imana di lauti. Alaidang tuki mangabati lakana lau marbarita nauli alanya. Ala adong dipergugui debata ibana. Terus ada roh yang menyala-nyala. Ada semangat di ibana. Dia tidak memiliki tawar hati. Ada roh yang menyala-nyala. Terus dia punya gairah dan semangat. Alanya. Ala debata maperguguihun. Alanya kedamang dohodena. Dido ibana. Molope. Sego pamatang perduruan. Molope hutau kami hapor suhoni alaidang tuki mangabati hami laho marpanidangion dohot marbarita naulini. Dia terus memiliki semangat. Molope lemoru jolma perduro gogona. Alai anggo hajol maun perbagasani ari-ari do di parik barunin. Molo pelam buruk hajol mau perduruonin. Ya, elam moru do anggo jolma perduruon ate hagugo onnai lam moru do. Ya kita tidak bisa bohongi. Bisa faktor ketuaan ate. Ainguluon na pasti pamatangon ya. Na pasti lam matua lam galedui. Lam matua lam sudah dogogoni. Lam matua muradoi marsahid. Lam matua ya rabodo si malolongi lematua dang marno sabbe. Alai do apostol Paulus anggo jolma perbagasan nabuni ari-ari do dipai barunin. Jadi boi anggo pamatang perduruan lem tuhatuau. Boi do anggo pamatang perduruan adong hagaleon alanyaka parsahiton alanyaka persoalan alai jolma perbagasan nabuni manusia batiniahnya terus diperbaharui oleh Tuhan, maka ada kekuatan, ada semangat, tidak membuat tawar hati. Ido narikot diau, ido narikot dihamua kadamang dodena, ido narikot nang dihita. Boha, unang do saya tak makeup ya, saya tak permakon, jolma perdurona teh. Sayo tale baladzona, saya tak jaga-jaga tak jamot, HP perbagasan nabuni, jolma perbagasan nabuni, manusia batiniah kita itu tidak pernah kita perhatikan. Hati-hati kadamang dohodena. Dia do gumurang di sarihoko ini kan ikon rap sarihonot tadi teh. Ale unang gabi saya holang nguluni jolma perduruan, daging perduruan sai tapasari-sari. Las bohai beko pasari-sari ya kadamang dohodena. Seiring dengan usia, seiring dengan umur dia juga akan menerima lembatu adoi marhersu doi sudah do gogoni lemoru do haulion ni lemoru do nang hagugoon alai molo diho manusia batiniai, maka akan engkau tetap boleh bersaksi, engkau boleh tetap kuat, engkau tetap boleh semangat.
Napatuluhon na kadamang dohodena. Di pargugui de batado. Naposona. Dilehon pakirimon na mangulu. Manotong do pakirimoni dihalak na pinarguguan ni debata. Halak na pinarguguan ni debata, halak na marpakirimon punya pengharapan, ya. Maka dia akan mampu berkata, martiki do hapor suhon, jala naikon adopan doi. Karena itu Bapak Ibu saudara-saudaraku yang terkasih, milikilah pengharapan. Karena itulah yang menjadi kekuatan bagimu untuk terus menapaki kehidupanmu. Ay muladong do pakirimo dihita, ketika ada pengharapan kita miliki Bapak Ibu saudara-saudaraku, maka kita akan mampu melihat segala persoalan dan pergumulan hidup ini dan bahkan berkata, ikon ado pakku doi, satokid doi, martiki doi, ido dohonota. Gabi margogo mahita mamulusi, margogo hita mengadupi idang pole kong gabi, marioho hita mengadungi mandok, si taunon ni sebe si taunon kon, tu dia na mau mapor, bahkan olo gabi mandok si takona udah begunin nate, omma molo, dah ngadong pakirimo di bana. Maka untuk boleh memiliki kekuatan dalam hidup ini, miliki pengharapan. Hanya orang yang berpengharapanlah yang boleh memiliki kekuatan. Hanya orang yang boleh memiliki pengharapanlah yang boleh terus memiliki semangat. Asa molorope si tahunan, molorope parukilon, molorope nang aka hamoloni songon Apostol Paulus mubang-ubang peibana di lauti, terhurung peibana, didangguri peibana, ditihai halak peha apostelon na margogo do ibana totong mamulus saluhuk na mangadupi ala nungasuan tu ibana pakirimon na mangulu ala ni pas-pas so nakasih tau do paru kilo ni ulang olo ho di dodoni upir honi dok adong do tuhakku si pargogo diau dok masuk ni akadamang dohot dena. Naso jadi be ilu-ilui makukupi si malolong mamereng hagugo do waso ni debata. Maka fokuslah kepada Tuhan. Jangan fokus kepada persoalan. Dokon songon nani dok ni si Daud mengerupi si Goliati ngasongoni pe belgana si Goliat ngasongoni do perlengkapan perang na ngasongoni pe odam-odam di do si Goliat ya sementara si Daud na met daging na dan adong persenjataan soduk kon ni holak kata pedi di do ibana horo mado pakonau marhite-hite hujur mih marhite-hite lembing marhite-hite senjatami tapi aku datang atas nama, dalam nama Tuhan semesta alam. Pitor didanggur kon abalang nayate. Olah kata pelido boy pitor menaluhon si Goliati. Jauh Jesus si pargogo diho. Songon aka murid-murid nai naro galubbangi ngarongom aiki itu parawi. Madok lau mati nama haminin na alai dung didopak ko Jesus dihehe Jesus dijauh tu Jesus disonggak Jesus do galumbangi dipamenak do galumbangi datanglah kepada Kristus di sido hagugoom ibana do natuk madopakko ibana do natuk madonganiho ibana do natuk mangalehon gogo diho napapat to nakadamang do dena margogo do napo oso ni debata ala di pargogoi marhite-hite na berpegang teguh madok di haporsion oddo huwoto hami
Ai molo nunga tanggal bagas parlape-lapian nami nasihat tanaon adong marihami inganan nasihat debata. Bagas na so pinauli ni tangan namian saliling-liling na digijang ninna. Odo huboto hami adong inganan di parade debata na saliling-liling. Inilah Bapak Ibu Saudaraku, fokus kita, inilah tujuan kita, sehingga kita boleh terus memiliki semangat dan tidak tawar hati. Dang marnalo jahita, na manguluon, dang madili hita, ala tabo todo, di balik ni ngulutta, di balik ni sude yakka perjuangan tay, di balik ni sude yakka pambahinan tay, di balik ni sude perdalanan ni ngulutton menuju tuinganan na pinaradi ni debata, na pinaradi ni Kristusi. Maka fokuslah kepada kemuliaan yang sudah Tuhan sediakan bagimu. Jangan fokus kepada penderitaan itu. Asa gamimu hita, asa marnosak kita, asa margogo hita. Mamulus saluhu nak kanamasay. Boto madang portibion hahotam. Dang portibion alay nung nga di parade Tuhani ingana diho aido didok di Yohanes 10 patate ayat 21 ayat tuluy nalaw maaw parade ingana dihamu nung nga di parade Jesus ingana ni dihaw dihamu nang dihita. Asa teruslah semangat, teruslah berjuang, bangkitlah terus. Jangan sampai kendor kerajinanmu. Unang sumurut to jala unang madeleho. Jangan sampai tawar hati. Tetaplah semangat. Dang portibion hahotata songo Jesus nahehe jala marhapor satu si apostol Paulus gabi margogo ibana. Adong haheheon jala nama naik tuban wagijang jala disiba na nunga parade inganan. Diau diho nang dihita tu si mahita marhapor siao. Ima torus tujuan tate. Songo sahal atleti garis finish itulah yang menjadi tujuannya dan mahkota yang akan segera diserahkan kepadanya. Surgoido tujuan ningolutta. Alanunga di parade Tuhan disi inganat diau dihamu nang dihita saluhukna. Maka teruslah semangat. Pirpir homma akan mangabati lakam majalo hamuliau naung pinaradeni Tuhani. Pas-pas sommay akan aduk-duki apus sommana sa ilumi jala tuntakas pakilalahom perguguan ni debatadoho di sude perdalanan mi asa sahato majalo hamuliau na senibana mangingat inganan naung pinaradi ni Tuhani dokoma bersama dengan Tuhan aku akan kuat karena Dia memberikan kekuatan kepadaku. Ima doa kadamang doa dena sahak mahu jalo mahkota kemuliaan yang telah Tuhan sediakan bagimu. Amin.